Kapitang Inteng! Badaw, kastoy kadilatan ti biyagta. Apay ngamin asaan ta anayanak abak nang tapno saan tan nga agrigrigat akastoy. Na, Aglaklako talatan iti ice kinday. imbaglangan ata adangam ti awan. Kat adakin ka no agtrabaho ka iti sa balay. Awan mo't nga rod pagtrabaho. Saan analakat agsapon iti panggadan ita. Nangro na pa ikat bakit kantuyang. Ken imbag no adag talag dita pa nagrupropam. Naa, No adda paglabam dita, sige, in ka makilabada. Angam no awan, aglako ka langan iti askinde. nagsakit mo't nga rod ti bukot kan takyag ko no ado ti labaak. Di isaw, aglako kalatan iti askinde. Ha? Anyamatan ti kastoy abiyagta. Ay, makapaliday. Ay na, tuyang. Tinapatag, saan ta nga gapapa? Agkinkin na awatan ta, iti amin na banag. Ken naragsak talata, nga ore aglaklako talang iti aiskinde. Batong... Arakupan ka man ki di tuyang. Ay, Tapno naragsak tarupam. ay, sana maminsan pa. Ay, usan, agraraman ka mo na magpagitan. Abay niya tinaramid ko, inarakop ka laing, Mike. Ay, kun naklaing mo ta. Ampang ka mo na bagitan. Aw, aday ta ti ila ko nga iskinday, tataba daw. Ayos. Nagaduday ta. Sapay la ko mata maila ko mamin. Ay, katuan Nagdakkel pa'y day ta ice box maw. Kasla ice cream tilakaw. Nga may skin dilagayam. Oray ata na imas mo ti skin dem. Kay kayat dagiti gumatang. Una, tanaimas ti timplak. Kun may isa, talaga amanipod iti prutas ti inaramid kaw. Saan nga artipisyal. Isong nga raw niya oray nang inagatangan talata. Mala, inakon ko raw tapno makalako ak. Sige, ingat! Thank you. Aw, at to'y mati ice candy nga ilakaw, nanakwanang. Sa nga gasot amin day ta. Sige, agyaman nak Isupay matiganan siyak dita nga uray basayt. Una, Adu tagsapol iti ice day. Tanabara ti panawan. kat si ka ngay nana. Apay adi ka agaramid iti ice candy. Saanan? Ta narigat tagaramid. Si kalangan tanaim imas daramid mau. Nalaka maibaws. Una, kat pagyamanak no kasta. Imbagman ta nalagip mo tagaramid iti ice day kwaraw. Nabarang amin ti panawan. Pinadas ko ti nagaramid kat mayat-mayat. Iso nga intultuloy ko na. Ita, at dan tagalakaw. Danana to yang kantata ba daw. Plus si kamatay. Nala, nasaya at dayta. Kanya-kanyang pagkwartaan. Basta nadalos lucky day. Mala, innakaon. Tayo nakijay ilay. Inak gumatang iti prutas nga ramidak nga iskinday. Aw, adto iti ice cream de maribanang. Sa nga pulo ti may saa. Adto'y ti 20. Agyamanak. Talaga gayam nga aglaklako kayo latan iti ice candy. Uwan amaray. No siyak. Dito'y laang barangay tayo ti pagisursurak. Ngam ni badungkaw. No sa di nula ditan ti pakadandanunan na. Nga uray ijay ilay. Kat maipaibos na magtilako na. Nasaya at ano kasta. Kahit manungay matimagang ganan siya yaw. Basit laang maray. Ang okay daytan. Ngam ti awan apulaws. Sapay saan kami matngarod ang makabangbang kag ita. Taawan pa igatang mi iti binay. Alangarudan mare. Ingkan, tapno makalako ka. Sige nga rod maray, indakaon. Ice Kinday!
Ice candy kayo dyan! Naa. Anya dito sip-sip-sipan. Na. Na. Kita nga ice candy. Ay na. Naimas inteng. Na, kas kala ubing. Apay. Ubing lang ay ati aga ice candy. Naimas at alaga. Sa bagay, amok paboritong kay. Nga uray iti ubing ka pay. Katuan. Ramanakman mo ti askindim. Dahito latan na rugyak ti kukwam. Sinapsapa mo itib mo kanya. Ano di mo kaya't di saan? Dahito saan anarugyan sapay pinagsiniglot mo ti silupin na. Kas kala ubing. Naimas at talaga inteng. Na? Naimas. Yag mo na tamay sa takalo. Ay, inka gumatang ano kaya't mau. Di ka padawat. Na! Ay, inagaw mo matang ti ice kinday. Ay, isublay mo. Kanak, tumaraya ko. Ay! Hoy, inteng! Inka maggumatang iti ka na ma! Isublay mo ta ice kinday! Naimas amare. Paggugusto ma talaga ti ice candy, maribanang. Ay, inagaw nga min ni inting tay kan kanak itay nga ice candy. Intaray na. Kas kay laubeng. Ha? Ni inting man. Masurunak. Ang mayat ti kasta maray. May mayat ano maminsan. Kastay laubeng. Tamadimot no seryoso launay ti biyag tayo. Kas kada kayo. Agin nagaw kayo pa'y lang iti ice candy. Win nga raud. Adikat gumatang kumamot iti kanon na. Kasta talaga, Mare. Alam mare, innakon. Tanakan kumatantay ginatang ko nga ice candy. Sige, thank you tagimatang ka. Inton bigat manen, mare. Dituya kon, agumatang iti ice candy. Ice candy! Ice candy! Ay, gumatangak man iti ice candy. Ha? Manaw ti ice candy. 12 pesos, manong. Ha? Manong kunam kanyak. Idinto talaklakayan ka nga adayo nga metisyak. Ha? Sa anak nga ruda na gumatang iti ice candy. Ay, kwa! Ay, kwa! Ading guwapaw. Hala, ay gumatang kan. Ha? Guwapo kunam kanyak. Katuan, ading guwapaw. Mala, gumulpiak iti 20 nga ice candy. Ha? Tapasalubong ko, kinibakit ko. Ha? Mano ti 20? Ha? 20 times... Ay, 240, ading guwapaw. Ta 12 pesos ti maysa. Mabit lang talag ti kwartak dito'y bulsak. 250 data. Keep the change. Ha? Thank you, ading guwapaw. Mabit lang at isilupin ko ti katangam nga iskin day. Agawa tayo na kon. Ipakan mo amin kinibakit mo ti katangam nga iskin day. Ading guwapaw. Katuan ipakan ko amin kan na. Pare ba daw? Si kamot ti masabat ka. Naggapuam. Nagapua kaya kabangibang a barangay paray. Napanak naglako ija iti askin din ni Kwarog. Ket upat lang a oras ko, naibuusain. Ay awan nat da? Uray may sa? Ay katawanan naibus nga ruden. Ay, imbag man ta nagagat ka nga gisor-sor-sor iti askin di ita. Ay katuan a pare, sana balik ta maibus mat. Di adamat ganansya. Ay, manungay matiganan siya. Secret pare! Ay, palagipan ka. Di ka ganan sa iti sobrawan. Ang mga no sa anton ang malakot ti askin din. Ha? Ay, Maditi sobra ganan siya. Malas ka.
Uwen paray. Saan mat asobra ti ganansya kahit sakto laeng. Di mo tagidaksin ti imbagak. Tapalagip na dyan, pare. Ay, uwen paray, no problem. Alang rod. Ingkad, ta indak mo tan. Kumusta ti panaglakaw, tatabadaw? Nasaya at matkwaraw. Iso kaadwam taramidam nga iskinday. Ta agsubli ak tumanay na di barangay anapanak. Ta kayat dati iskindim ijay. Ay, imbagman. Ken saan mo tanangin na ti iskindim? Sakto laeng ti ganansyak. Iso nalakalaeng agatangan da. Ala, aging ga nagagat kayo at tagalakok iti iskinday, agarami daklata. Ay katuan akwaraw. Ay mabitlaeng ta irwar ko tinaglakwaraw. Aw, bilang nga maun. Ta ilasin mo tay ganansyak. Sige, ahon kayam. Saan kayo ngaglako inton bigat ata Domingaw? Apay no Domingaw? Panagiin na. Aldaw panagmisa. Unyag paisuan niya. Lunis tumanan ti panaglako yaw. Malang araw, inton Lunes ton. Kat inton bigat, agkikita tayo ito'y simbana. Harigla daw ko araw. Intay agyaman, iti bendisyon na kadatayaw. Ice Kinday! Ice Kinday! Naimas nga Ice Kinday! Apong! Oh, ubeng, gumatang ka iti Ice Kinday? Awan waltak, apong. Mabalin agdawat. Laman aklaong. Anya? Siging aapong. Diyak pa'y nalamlamanan ti at kendi. Ice Kinday? Saan nga at kindi? Ay, alaman laengan, ubeng. Ikan ka man laengan, iti pangramanam. Aw, adtaw. Thank you, apong. Thank you. Naimat ti at kendi. Ala, kanumon, ubeng, taindakaon. Barang mailakok amin to Ice Kinday. Nay, nagsapa kayo mo na rumwar, marituyang. Kabadaw, sakit. Wow, nakabistida ka At dapay pahulde-hulding hansiyaw. Papanan nyo, ya. Ay, ingkam makimisa Sambutan me iti umuna amisa, maray. Tauray simple laeng tibiyag mi kinituyang kao. Ngaglaklako kami laeng iti iskin din ni Kwarag. Ay kat agyaman kami lata iti Diyos aramarswa iti langit kendaga. Na, Domingo itaya. Katuan, nalipatam gaya ti aldaw. Domingo ita, maray. Ay, kunak no Sabado. Alaki din, mangrikap kan maray, ta intay makimisan. Wen, kabadaw. Nala, umuna kay latan. Tapno maabutan nyo ti umuna amisa. Tasyak, amangan no tay may kadwa amisa ti sambutag. Sige maray, ta agure kami iti pagluganan mi at tricycle. Wen, maribanang. Na sweet da itay. Naka-holding hands da pay. Aya, Imbagada pa'y naragsak da nga urag laklako dala ang iti ice kinday. Ang amsyak. Agmay sa aklat ta forever. kat, anya ngay nga rod, no kasta tigasat mo, maray. Ay, wang nga rod Ala, ikan na kaon itigat-gatangak asyampaw. Tagdigosak, tagpaili kami kan niinteng. Ingkam makimisa. Wen maray, uray syak, mangrikupak magtan. Awan, maray. Atendaran tayo ti maikadwa amisa. Saan ka kadiklako iti iskinday, tatabadaw? Saan, Kwarog? Iso kaadwam lata taramidam nga iskin day. Mabalin nyo mati agaramid iti iskinday. At least, sarili yaw. Saanin? Si Kalatan, Kwarog. Naim master aramidam. Kat siguradaw amalakaw. Naragsak ka kadi iti day ta trabahaw?
Ay katuan naragsak kami kinituyang kao nga oray aglaklako kami lang iti eskinday. Ayos lang kwaraw. Nasayat ma, tasan kayo ang mabain nga glako iti ice kinday. Nadalos mo't at trabaho data. Untata, uray niya pagkwartaan, basta nadalaos, ayos lata. Uray ba si Tiswil daw, basta saan ka akusait, ayos lata. Wan kwaraw. Correct! Correct na correct! Nay, addamanen ganan siyam ba daw? Isupay ti maidulin ta nga uray duagasaw. Ay katuan tuyang. Uray siya, addamot basit ganan siya Nga main, ilibrik pa'y dagiti daddo mga ubing nga agdawat. Kaasi damot nga agtilmo-tilmon, tawan paggatangda. Kasta talaga. Ngam isupay No, adda basit ganan siyam. Ay, mabisinak pa'y kideng. Nagluto ka? Una, ti sidata ket okra. Isawsaw tay ti buguong, kun natuno at tilapia. Fresh, aginatang ko itay aldaw, ija agi sursursur iti ikan. Imbag man ta adda na ganan siyam. Ada tay ganan siyak iti ice kinday. Malaga raw. Inta mga nanta na, mabisinak ka. Wen badong. I love you, buddy. Na, I love you ko na mata. winain. I love you too, yan. Ay na, uray simple ti biyagta. Basta naragsak ti linangan ta. Ay, badong. katuan kasaya atan launay day tato yan. I love you, badong. I love you too, tuyang Kastaan na natoyang kantata badong. Uray simple lang ang tibiyag yung akas iti kunayo. Tinapatag, naragsak kayo. Ala sige, ditang tinagipusan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Inteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangag.